Kurt, bu suya düştüğü ovayı asla unutmaz. Düşman sana vuracağı yeri biliyorsa dostumuzla dost olmuş demektir. İkinci Oğuz, Budurlu Kalesi'nde savunma hattı kuracak. Ya biz ne edeceğiz Osman Bey? Kazadan yakından aslan gibi göndereceğiz. Türklerin sesini duyuyorsunuz değil mi? Ama bilmiyorlar ki zafer bizim olacak. Ben zafer için Everin'le buldum, Polina'yı öldürdüm. Alaaddin yetişin! Ama ne oldu? Halime! Sediye getirin! Merhamet öldürdüm, sevgiyi öldürdüm. Sen bizim sevincimizi